Si ora luna ta yen, mi para kantu di un muraya hasiele òf kantu di un outo, nada n'ta sosodé. Si mi hasiele den laman, tampoko nada n'ta sosodé. Nou, awe inderdaad ta dies aña di Biba Amor. Biba Amor a drenta nos skolnan dies aña pasá, kaminda ku a ful ku un tras un trayekto di diferente kursonan, mayornan ku ta wòrdu informá, dosentenan ku a wòrdu getrain pa trese e parti di formashon akinan pa nos muchanan den nos skolnan di klas sinku i seis, den tur nos basisscholennan. Manera menshoná e dosentenan a wòrdu formá, dus nan a haña lèsnan kaminda ku nan a wòrdu sertifiká i durante di dies aña e nan a wòrdu gemonitòr tambe di e parti di e lèsnan ku nan a risibí di señora Faretza Damon. Banda di esaki nos lo sigui ku nele i manera ku nan ta keda monitor wak kon esei ta bai i una bes ku nos mira e nesesidat pa bolbe ripití e kursonan nos lo hasi esaki. Awor aki nan nos a sera dies aña di formashon dus nos ta kere ku pa e próksimo sinku dies aña nos ta nos ta in place. Ku nos a kumsa na 2013 un kongreso ku nos a organisá komo Wit Gele Kruis konhuntamente ku e otro partnersnan i nos a invitá Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru i Hulanda pa bin ku nan plan kiko nan ta hasi riba e parti di edukashon di seksualidat na skolnan di vijfde, zesde klas i enanan nos a laga e dosentenan di tur e skolnan na Aruba i tambe E skolbestuurdernan partisipá na e kongreso i tambe e mayornan. Despues nos ora ei nos a bisa Faresa ku nos kere pa bin dun'é na skolnan na Aruba. Pero ya, e ora ei bo tin ku bai wak kua skol bo ta bai aserká pa duna e programa. Anto enanan nos a aserká SCOA i unda ku señora Daal, Josette Daal, a tuma e proyekto man habrí i en bèrdat despues di evaluashon, Nos a aserká otro bèk i awor aki nos ta djes aña despues ku un programa ku a resultá un programa hopi bon. Asina leu ku e tabata na skol katóliko pero awor a bai na e skolnan di gobièrnu tambe, DPS scholen, ku enan tambe awor parese ta bezig ku un programa ta edukando nan e mesun kos ku skol a haña djes aña pasá, awor aki nos ta bezig ku e skolnan di gobièrnu, DPS scholen, ku mi ta. Aplaudí esei i mi ta boga pa e otro skolnan tambe haña e kurso aki pasobra ta algu pa tur mucha. Esei tambe ku ta ta nos konseho pa kuminsá ku e seksuele edukasi den vijfde ku zesde, mirando ku ora e kambio di kurpa tuma lugar, einanan hopi biaha e ta kana robes pasobra e muchanan no konosé su nan kurpa, Nan no ta balorá nan kurpa, pero tambe e prinsipal ta ku ora ku nan ta pasa den un trauma durante ku nan tabata mucha, por ehèmpel un abuso seksual, un maltrato, bo ta wak ku nan ora nan ta drenta vijfde ku zesde klas, nan ta desaroyá e trauma aki. I ora nan drenta nan puberteit, ku ta kambio di kurpa ta tuma lugar, ku nan ta kuminsá e ora nan ta mustra esaki den un komportashon negativo. Komportashon negativo ta onder andere ora nan ta kuminsá ku sèks, hasi sèks iresponsabel sin uso antikonseptivo i nan ta loop op un embaraso òf un malesa òf e parti di droga i alkohòl ku ta hunga un ròl grandi. So ora nan ta bou di influensia un akto seksual ta tuma lugar sin uso di antikonseptivo ku un konsekuensia un embaraso no planiá. I p'esei tambe ku nos ta registrá i ku nos por mustra a base di nos sifrasnan kon alarmante esaki ta pa mayornan por komprondé i p'esei nos ta eduká e muchanan, pero no e muchanan so, pero huntu ku nan mayornan i esaki nos ta wak ku nos por a mustra e ora ei a base di lokual ku nos ke mira den e pakete, nos a entreg'é na Kòrsou, dus e señora Farretze e traha ful e lèsepakèt ku tur nos puntonan di atenshon ku nos a señalá a base di nos sifras alarmante ku e muchanan ta kuminsá ku akto seksual. I nos a logra ku awe nos por a selebrá dies aña di trabou fruktífero kaminda ku di kada parti di e instansia nos a hinka nos máksimo pa eduká e mucha pa loke ta trata un edukashon seksual saludabel i responsabel pa asina e mes por tuma su desishon pa loke ta trata su bida i desaroyo seksual. E futuro ta ku nos tin ku sigui eduká e muchanan pa loke ta trata e edukashon seksual saludabel. Nos tin ku keda on, nos tin ku keda bei pa tur e desaroyonan ku ta tumando lugá pa asina e mucha tambe keda up to date ku informashonnan korekto pa e por tuma un desishon korekto. Pasobra a base di informashonnan korekto loke ta un desaroyo seksual bo por tuma desishon. Pero si bo no ta bon informá di kon e desaroyo ta hinká den otro, kiko ta e faktornan ku por influenshá ku por pone ku bo desaroyo seksual no ta kana saludabel, e ora ei bo por kai den e grupo di riesgo ku kisas bo ta bai hasi e akto seksual muchu mas lié, ku tur konsekuensia ku bo por haña malesa ku ta afektá bo salú, pero tambe ku bo desaroyo normal komo hende e ta wòrdu stagná pasobra bo ta sali for di un fase di bida di mucha drenta den un fase di bida di hende grandi ku hopi responsabilidat ku bo no por karga.